Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Stephen Mwema. Karibu ve maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa katatũ wa matukũ 12 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2025. Twĩ na Sharon Ndinda nũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa meko na aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ĩseso ya kũthũngũlũla wayũ wa Victor mũvĩanĩ wa kĩu Masakũ wĩwetekana ta wĩna ũlũsani ũkunĩkĩli nĩwambĩĩa. Mwangi Mutuse nĩwaasya mwanya wa mwene kĩvĩla wa budget wathi na mũyumbe wa Alego Usonga. Minista wa kĩw'ũ Eric Mugaa easya silanga wa Thwake ũkwamĩtw'e nĩ kaũ katĩ wa nthĩ ya Russia na Ukraine. Na mũkomo wa clinical officers wa mĩthenya 23 nĩwathela, nĩmekĩa wĩw'ano kũsyoka wĩanĩ. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye maũvoo, MCA atatũ ma mbunge ya Masakũ ala me nzamanĩ ya wolotani kana appointment committee mbungenĩ ĩĩ nĩmaumbũla kana nĩvatonyeka ĩseso ya kũsekaseka Anastasia Wayua Victor kwĩtha minista wa kĩw'ũ ĩnalikĩlĩĩlwe nĩ amwe ma amemba ma nzama ĩĩ na kwaĩlya na kwalyũla mosũngĩo. Brian Kĩsela, MCA wa Mwala, ũla nĩ ũmwe wa amemba ma nzama ĩĩ, asya anatũmĩwe silingi 20,000 nĩ mũtongoi wa ngalĩko ya ala aingĩ mbungenĩ, Nicholas Nzioka wa Ngondi, ĩndĩ aleana na kĩu na aitũnga ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ Francis Kavyũ, MCA wa Kĩnani Mathatanĩ, na Peter Kilonzo wa Mbiũnĩ. Nzioka wa Ngondi, MCA wa Machakos Central Ward, nĩwaleana na maũvoo aa Spika Ann Kiusya ayumya mwamũlo ũkunĩkĩli wa kĩu ũtwaiwe. Dan. Ũũ nĩw'o maũndũ mevw'a syĩkalonĩ sya mbunge ya kaũnti ya Masakũ, vala amemba aa mekũneenanĩsya livoti kuma kwĩ komitii ya wolotani kana appointment committee, na ĩla ĩnamũsekaseka Anastasia Victor, ũla ũvanĩĩwe kwosa mwanya wa minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ĩno. Order, order, honorable members. Va ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩno ya kaũnti ya Masakũ, Nicholas Nzioka, ndeeyĩthĩa kĩkangonĩ ĩtina wa ma MCA atatũ, evo Brian Kĩsila wa Mwala, Francis Kavyũ wa Kĩnanie na Peter Kilonzo wa Mbiũnĩ maimũkonany'a na kwĩtha analikĩile komitii ĩsu, ũndũ ũla wookĩlya mwelevano mũvyũ wa ndeto katĩ wa amemba ma mbunge ĩno. I was sent money by the majority leader on my WhatsApp, on my M-Pesa. Honorable Ngunga, on my M-Pesa. I've not given you. And I'm willing to, let me tell you, time has come when we must start calling a spade a spade. If you guys are cheap and you want to be bought because of 20 shillings, then I'm not one of them. So, Madam Speaker, I wish also to confirm to this House that it is not the first time that we have assessed a candidate and the results gets tampered with. What we have in that office of the clerk is a rogue officer who has failed the integrity test. That we need to help the government deliver and perform. But if we want the government to fail, let's push and let's approve the report. Ũndũ wĩ o vo, Nzioka nthĩnĩ wa ũsũngĩo wake nĩwaleana na ndeto isu, vala nake spika wa mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ Ann Kiusya waumya mwamũlo wa kana vekwa ũkunĩkĩli wa kũmanya yo nĩ kyaũ kĩnaendee ĩvindanĩ ya kũsekaseka na kũnenganwe kwa livoti nĩ komitii ĩsu ya wolotani kana appointment committee. And I agree with you, Madam Speaker. In the report, nothing has been said about me sending him money. He is introducing new details on a report that he signed to appear before this house. If he had that instruction, he would have brought it at the committee level where we would have discussed that. Ũndũ wĩ o vo, o na ĩtina wa ũneenany'a ũsu mũvyũ, nĩmesa ũvĩtũkĩthya Anastasia Wayua Victor kwosa mwanya ũsu wa minista mũveanĩ wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũthei kwa ĩvinda yĩasa vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, vala yu ũvanĩĩwe kũtetheanĩsya na silikalĩ ĩno kwaĩlya mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ ethĩwa ĩsyĩtwa nĩyĩũsukumwa mbee na kũĩthw'a kĩthitũ. Madam Speaker, it would be the best thing, the best gift we can give, the best Pasaka gift we can give to the governor would be giving her the right person for the right job. Because no one here has any interest of whoever is coming. But lady, I don't want to be used by anyone. I ask myself, I've never met this lady. I've never heard anything either bad or good about that lady. Why should I now be coerced to have a negative attitude against somebody who has not done any mistake? And I feel that the lady is qualified. Speaker, I want to say this. It is high time that we uphold the unity of this house. Divisive politics will not mature to give peace in this house. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ wa mbunge kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Dan. Mũyumbe wa Kibwezi kya ũthũlonĩ wa sua, wokili Ecomas Mwengi wa Mũtuse, ndanatovoa masembanĩ make ma kũkitĩa ũtongoi nzamanĩ yĩ vinya ya mbunge ya budget, ĩtina wa ũteti wa silikalĩ ya broad based kũmũkĩlya vinya na kwosa mwanya mũnene ũnyuvanĩnĩ ũũ. Yu mwene kĩvĩla mweũ wa nzama ĩĩ nĩ mũyumbe wa Alego Usonga wa kyama kya ODM, Samuel Atandi, ũla wamwĩkya nza mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro. Ũteti ĩũlũ wa mawalyũku ma ũtongoi wa nzama ĩĩ wĩthĩĩtwe mwingĩ mũno kuma mwambĩĩo wa silikalĩ nzaũ ya broad based mwakanĩ mũvĩtu. Benjamin. Is it a must? Mũyumbe wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, wokili Mwengi Mũtuse, nĩ ũmwe wa ayumbe ala manatangaasĩte wendi mũlũmu wa kũkitĩa ũtongoi wa nzama ya budget mbunge nene, na mũno mũno mwanyanĩ wa mwene kĩvĩla, ĩtina wa mbunge kũtangaasa mawalyũku ma ũtongoi nzamanĩ ĩnaĩ lasima makũsĩĩwe. Namũvoya mwethya wa wendo kũla kwĩ mũsumbĩ, na twĩvika ũnĩ ĩthukĩĩsye tũmeme ku mbungenĩ. Nĩnakũnwa kasimũ vaa, neew'a mũsumbĩ ta wanenga kĩndũ kĩnene mũno ku mbungenĩ. Ve kasimũ kakũnwa, ndinamba manya nesa, lakini nĩmavoya wethya wa mwendo kũla kwĩ ũũ. Kwĩvika ũnĩ, nĩvatonyeka ũkethĩa budget ya Kenya ninyie nũngamĩe. Na yu naweta isu nũndũ nĩsĩ mwĩ andũ ma Ngai, yu mũthi mũkatulye ndu. Kĩtangaswa ũnĩ mũsisye vala Mwengi wa Mũtuse ũkwĩthĩwa ĩ. Nũndũ ngaũngamĩe budget ĩ. Vetha ve thĩna ũngĩ yĩtiele. Lakini kasimũ kala nakũnĩwa, nĩtakauma vu mbungenĩ. Na nĩtakasya mũsumbĩ nĩwakũna simũ asya budget. Vala vala Ndindi Nyoro, vekalae Mwengi wa Mũtuse. Na nĩngĩ ndinamba ũmanya. Lakini vakethwa vailiu ve thĩna. Na kwĩ ũmũnthĩ maũsũngĩo me kĩvathũkany'o. Nzama ĩĩ nĩyamũnyuva mũyumbe wa Alego Usonga wa kyama kya ODM, Samuel Atandi, tawe mwene kĩvĩla mweũ. Mũnini wake nĩ mũyumbe wa Endebess, Robert Pukose wa kyama kya UDM. Even before I thank my members, let me also take this opportunity to applaud the broad-based government. Yes, yes. I think all of you are aware that we have reached this point because of the broad-based government. And to that end, I also want to take this opportunity to thank my party, my party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, Prime Minister, and the President of the Republic of Kenya, who have allowed us to join together and work together as Kenyans, and therefore in this particular committee to be given the mandate to chair this committee. Kwa Atandi kwĩkalĩla kĩvĩla kĩĩ, nzama ĩĩ yalasimĩka kũmwĩkya nza mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, moalyũku ma ũtongoi kumana na silikalĩ mbya broad-based maitetheesya vanene ũnyuvi wa Samuel Atandi mwathanĩ ũno. Vethĩĩtwe kĩĩo kĩnene kuma kwa ayumbe mwavuleni wa broad-based maimũkonany'a Nyoro na ũaany'a ũte na wĩananu wa budget ya nthĩ. It is important for all of us to also be very honest. This committee, the Budget and Appropriations Committee, does not work in isolation. We do not do the budget in isolation. This committee works with the departmental committees. Departmental committees also interact with the executive when they're working on their estimates, and you know that, Chairman. And so for us to talk about equity for the whole nation, it is important for all of us, the entire stakeholders, to be fair from where it starts, where the rubber meets the road, even before they get to the Budget and Appropriations Committee. We are going to ensure there is equity. And as we do that, the best way to do it would be to have a GIS positioning of all the projects. So those who are cheating Kenyans that this committee is not sending resources to every part of the country can actually see it with their eyes. Because some of the people who were talking yesterday, Mr. Chairman, if we were to put the Kenyan map and put the projects in on that map, a lot of things will come out and it will be good for this country to see where the resources are. Mathĩna ma Nyoro na silikalĩ ya oyu manothootheeiwe vanene nĩ mũũngamo wake nthĩnĩ wa mũtalatala wa kũmwĩnũkya mũsyĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, vala Nyoro ũtaatangasa mũũngamo wake wa ndani ona kũvikĩĩa kũlea kwĩkũnya na ũkũni wa kura mũtalatalanĩ ũũ, ũla watongoetw'e nĩ mũyumbe wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Wakili Mwengi Mutuse, na wakwatĩtwe mbau vanene nĩ ayumbe ma ODM mwakanĩ mũvĩtu. The equitable share in Kenya in the year. Yu Ndindi Nyoro vamwe na mũyumbe Wakili Mwengi Mutuse onthe nĩ amemba nzamanĩ ĩno. I am a new member of the committee and I can read the mood in the country is that we do equity. And I am reminded that those who seek equity must also do equity. And therefore, even as we blame others, we must also look at ourselves and see whether we may have been part of the problems of the past. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngwatanĩo ya ma clinical officers nĩ yaũngamya mũkomo ũla metwaĩsye kwa kĩlungu kya mĩthenya 30 yĩkũlya amemba mayo kũsyokethya wĩanĩ. Kĩĩ kyavikĩĩwe ĩtina wa kwĩkĩwa kwa wĩw'ano maovisinĩ ma mũvĩa wa ũiiti, wĩw'ano ũla wakũsĩwa nĩ maovisa mũvĩanĩ ũũ na silikalĩ sya kaunti. Lina. Kwĩanana na ngwatanĩo ya maovisa ma ũiiti nĩ kana mũkomo ũũ, na ũla ũkuie ĩlungu ya matukũ 23 ta ũthelie, ngwatanĩo ĩĩ ĩkumya mwolooto maovisa aa kũsyokethya wĩanĩ. That we have been here so long where we sign agreement and they are never implemented. The same issue of SHA, last month we agreed, and someone somewhere sat on the agreement and decided not to agree, not to implement, subjecting the Kenyan to 23 days of suffering when we are on strike. That should not happen. And we encourage that we must be able to follow the law. Ũũ wĩũka ĩtina wa mawendekethyo moo na mũno kũkonĩa nzĩa nzaũ ya ũiiti ya SHA kũthĩnĩkĩwa. The government remains committed to addressing the key concerns raised by our clinical officers while ensuring that the healthcare needs of all Kenyans are met without disruption. At the council, we are willing to negotiate, to talk, to put ourselves in your shoes within the reality of our state of the economy. Because my ministry remains open to ensuring that the needs of both healthcare workers and the public are met and or addressed in a timely manner. But I'm happy today that we have agreed, and I think the patients can breathe a sigh of relief, because now that means that once effected, where we work as clinical officers, the procedures that we do render, we will be able to render to Kenyans, and so Kenyans are the biggest beneficiaries. Na ũu wĩ o vo, nzama ĩĩ nĩkũendeea na kũsukumĩĩa amwe ma mawendekethyo ala matanavikĩa kũthĩnĩkĩwa nĩ mũvea ũũ wa ũiiti. Ateo kwa oyu nĩmanengiwe mwolooto wa kũsyokethya wĩanĩ. Having agreed and executed this agreement, the union has made decision to call off the strike, and our members are advised to resume duty immediately and not later than the next 24 hours. And I appreciate the ministry and the Council of Governors because they have given their commitment to fast track the completion of the CBA, and also that now we can jointly be able to ensure that by the time the contracts for the UHC come to an end, they will be absorbed as had been agreed upon, and also to also deliberate and ensure that also the internship is streamlined. Mũkomo ũũ nĩwĩthĩĩtwe ũtambaĩkĩte ũiiti vandũ va ilungu ya wiki itatũ, vala awau methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kavindanĩ kala meũtambũka kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o. Say it has taken 6 months for us to be here, and we know that the people who are suffering are Kenyan. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Inspector General wa volisi Douglas Kanja nĩwaweta kana maovisa ma volisi nĩmeyovete kavyũ kũlĩ kũkitana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ me ũsũvĩonĩ. Aineenea kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala evikĩte kũvingũa kĩsese kya volisi kya Mbaraki, Kanja nĩwaweta kana maovisa ala meũtũthũkũma maatĩĩe mĩao nĩmekwosewa matambya metu ma kĩ-mĩao. Angela. Kwĩanana na Inspector General wa Volisi Douglas Kanja nĩ kana maovisaa ma volisi nĩmeyovete kavyũ kũlĩ kũlũlũmĩlya mũuo kwa kũtwaĩsya operations syĩ mwanya isionĩ ila syĩthĩĩtwe iyĩkũmbũlwa nĩ ũvungũlu wa mũuo nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ me ũsũvĩonĩ. Tumeweka mikakati mingi kuhusu hizo area zote. Ukienda upande ya North Rift, ukienda upande ya Eastern, ukienda upande wa Isiolo, Marsabit, kama saa hizi upande ya Isiolo na Marsabit tuko na operation kubwa inaendelea upande huo ya kumaliza uhalifu ya wale ambao wanaleta bunduki kwa nchi yetu kiharamu, wale wanasafirisha binadamu wengine kiharamu, wale wanalete contraband goods hapa, bangi pia ile inaletwa njia hiyo kiharamu. Yote sisi tunashughulikia, na kwa saa hizi hakuna hata binadamu hata mmoja anapitia upande huo ya haramu. Hakuna hiyo vitu ya haramu ambayo inapita upande huo. Kwa hivyo, iko mikakati mingi ambayo inafanywa na jeshi la polisi na wengine wenye kupeana hii huduma ya security, kuona ya kwamba nchi yetu iko sawasawa. Ĩngĩ nĩwaweta kana ve na mĩao ĩla yaĩlĩte kũatĩĩwa kũvingũa kĩsese kya volisi vala waumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala makũkwatĩkana maivingũa isese itaĩlĩte, vala woneka ayumanĩa vanene kĩko kĩmwe kya mũndũũme ũmwe ngalĩko sya Uasin Gishu na ũla ũnekiw'e mbĩnĩ ĩtina wa kũkwatĩkana avingũĩte kĩsese kya volisi. Kuna mtu ambao alifungua station yake, police station. Ya kwanza mimi niseme hiyo ni makosa. Maana kuna taratibu ile inafuatwa. Wananchi wa hapa, for example, wakitaka station, kuna utaratibu ambao inafuatwa. Kuna kitu inaitwa public participation, pamoja na leadership ya area fulani. Wao wenyewe wanaona kweli hapa tunahitaji kituo cha polisi ndio tuweze kuongeza usalama. Halafu hiyo mjadala inapelekwa kwa Sub County Security Committee ambao inaongozwa na the DCC wa hiyo area na wakuu ya polisi wa hiyo area na National Intelligence Service na wale wengine ambao wako kwa hiyo vitengo za usalama. Wanaikalia chini, wanaiangalia vizuri, wanaona na kweli vile wananchi wanasema hapa tunahitaji kituo cha polisi ni hivyo. Kwa hivyo hiyo wazo inaletwa mpaka inafika kwa Inspector General wa polisi kule Nairobi, na kweli sisi tukifuata ile utaratibu imewekwa na katiba yetu, tunaona kweli inatakikana kupeanwa polisi hapo. Ũũ woka kavindanĩ kala evikĩte kũvingũa kĩsese imbya kya volisi kya Mbaraki, sub-county ya Mvita, na kĩla kyakiwe nĩ kĩnandũ kya NGCDF ya Mvita, vala wamakũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisaa ma volisi nĩ kana kũlũlũmĩlya mũuo kĩsionĩ kĩĩ. Kuona ya kwamba wananchi wa hapa wamepata kituo tayari ambayo itawasaidia sana kwa mambo husika na security ya area hii. Nina imani vile kituo mpya iko hapa sasa, security itaongezeka sana, itakuwa ni mzuri. Wananchi hapa watakuwa sawasawa, hawatakuwa na shida yoyote. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na nĩ maũvoo asu ma Angelina nĩmotũnenga mwanya twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na tũyũka. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo kũmatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo kũmatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya. Minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ Eric Mugai asya kana kĩla kĩtumĩte silanga wathwa keũkwama nĩ kumana na kaũ ũla ũendee katĩ wa nthĩ ya Russia na nthĩ ya Ukraine. Athokete mbungenĩ ya Senate, amwe ma maseneta evo seneta wa kaunti ya Makueni Gitonga Manzo nĩmamũkũlya kaũ wa Russia na Ukraine wĩlikĩla va silanganĩ wathwa ke vala wasya itũng'ũi sya kũlĩvwa mĩsingi wakinĩ wa silanga ũũ syumaa nthĩ isu, na kaũ ũũ nũtumĩte itũng'ũi isu itakwatĩkana. Octobius. Matukũ ma kũkavũlwa kwa waki wa mũlati ũũ ũvathĩĩwe silingi bilioni 82 methĩĩtwe maisukumĩĩwa na mbee o kĩla ĩvinda kuma yĩla wambĩĩie kwakwa kwĩ mweinĩ wa katatũ mwakanĩ 2018. Thank you, Honorable Speaker. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kya mbunge ya Senate kĩla minista ũũ ĩivikĩte, nĩ vala seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Manzo wamwenda minista Mugaa aelesye kĩtumi kya kũselewa kwa waki wa mũlati ũsu. Nĩ vala Mugaa waweta thĩna walikile kwĩ mweinĩ wa kelĩ mwaka wa 2022, yĩla nthĩ ya Ukraine yavithũkĩiwe nĩ nthĩ ya Russia. Could the Cabinet Secretary provide an update on the status of the construction of Thwake Dam in Makueni County and explain why construction works have stalled? The construction period was expected to end on 7th December 2024. The anticipated completion date of the dam could not be realized for the following reasons. There was the pandemic, COVID-19, and Ukraine issues that resulted in scaling down of labor force and lack of explosives in the country. Maseneta nĩ mathatw'e mũno nĩ ndeto ii mayenda kũmanya kaũ ũũ wa Ukraine na Russia, nthĩ ila syĩ ĩlembetanĩ ya Europe, wĩlikana ata na waki wa mũlati ũũ wa silanga wa Thwake. Nĩ ndeto ila minista Mugaa waweta ta vendekaa ilivoi sya mavia nthĩnĩ wa waki wa silanga ũsu. Ilivoi ila ũkũweta yu syĩ na mũo mũno nũndũ nĩsyo iũtũmĩka kaũnĩ ũũ wa nthĩ ii syelĩ. The contractor has been instructed to complete the dam. I would like to ask the Cabinet Secretary whether they have made payments to the contractor up to date, because I'm aware the contractor, having not been paid, completely ran out of funds and, in fact, to my own knowledge, left the country. Payments from Africa Development Bank require no objection. As of last week, I'm informed that we got the no objection from Africa Development Bank. Honorable Speaker, payments of the pending certificates are being processed. You know, the CS, he said it is the first time here, but just relax, Mr. CS. You're double speaking. Double speaking because on the one hand, you're saying that the ADB, in your response, written response, the ADB is evaluating the financing gap. The second side of your mouth, you're saying the contractor has been instructed by 25th of February to be back on site. This is 12th of March. So I expect that the machines are rolling. If the machines are not rolling in Thwake, Mr. Speaker, then again, maybe you may also decide again for this question to stand down the CS. Nĩ ũsũngĩo ũtanatumana nesa matũnĩ ma maseneta, nĩ vala Minista Mugaa weethĩwa na ĩvinda yũmũ kũelesya kwĩ amemba aa nginya meanĩwe nĩ ũsũngĩo wake, na ĩndĩ eendeka asyokethye ĩngĩ kĩkalonĩ kĩu kya Senate kwĩ Wakatatũ kyumwa twendete, ena ũsũngĩo mwĩanĩu kũkonia kũselewa kwa kũminũkĩlw'a kwa waki wa silanga ũsu wa Thwake. We've been told about the war in Ukraine. I have not seen the nexus, and I can confirm, as having been a member for Makueni constituency, that during the COVID times, the works never stopped at all, Mr. Speaker. What happened then was that there was, you know, the people who are working there never left. They were constrained to that particular place and never interacted with the other people. What is the connection between the war in Ukraine and a dam being constructed in Thwake in Makueni and Kitui counties? The distance from Thwake Dam to Kyiv in Ukraine is 9,177 kilometers. During war, our access for explosives that are required to blast the foundations of this rock bed was not very easily accessible. That slows, Speaker, that slows the progress of works. Ukraine war affected global economics. So, even Kenya is part of the global economics. Kwĩ mweinĩ wa mbee mwakanĩ mũvĩtu, silikalĩ nene kwa ĩvinda ya kana nĩyasongisye matukũ ma kũkavũlwa kwa waki wa silanga ũsu, ĩtina wa mũkandalasi ũla ũnengetwe wĩa nthĩnĩ wa waki wa silanga ũũ, na nĩ kambuni wa China Gezhouba Group, kwenda ũnewe ĩvinda mbeange kũkavũla waki wa silanga ũũ wa Thwake. Wawetete twĩvikĩa mweinĩ wa Disemba mwaka mũvĩtu 2024, ũkeethĩwa ũkavũlĩte mũlati ũũ, mũlati ũla minista wa tene mũveanĩ ũũ wa kĩw'ũ kwĩ mweinĩ wa thanthatũ mwaka wa 2024 wawetie kũvikĩa vau waki wa silanga ũsu wa Thwake ũtũmĩĩte silingi bilioni 36. This dam has stopped completely and everybody sent away in the last one year or so, Mr. Speaker. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Octobius Mbithi. Ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmathuthw'a kũtũmĩa ĩvinda yĩĩ ya mbua nesa vyũ kwa kũvanda lĩu tene, vamwe na kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ ta nzĩa ya kũsũvĩa na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ mũnini wa kivũ wa kĩvalo kya Isinga, Lenny Kilonzo, vala aneena ovisinĩ kwake aiweta ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua vena vata mwene nthĩ kwosa na ũito ĩseso yĩu ya kũvanda lĩu na kũvanda mĩtĩ kwa kwĩthĩwa mbua ĩĩ yua ĩvinda yĩasa na vena vata wa kũvanda mĩtĩ ĩla ĩtananga mawĩthyũlũlũko. Boniface. Lenny Kilonzo aelesya kana ĩvindanĩ yĩĩ isio sya Ũkamba syendee na ũkũsĩĩa mbua nĩ ĩvinda ĩseo yĩla ene nthĩ maĩle ũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kũvanda na kũikananga ĩvinda no kana makwate ngetha nzeo kwĩ tene. O ta ũu yumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala methĩawa na mĩtuo ya ũthoosya ngetha ĩla mamĩkwata na kũtiwa na thĩna wa nzaa. Mũingo wa mbua, lakini nĩmwĩsĩ ithyĩ Akamba, kasũni kala kookĩla tene ĩko kaĩsaa iinyũ ila nene. Kwoou ve haja nene ya andũ kũlika mĩũndanĩ, ala matevetete mavia, mavetange mavia. Ĩla tumisye syĩndũ ii syĩ mĩũndanĩ, nĩnĩthĩie andũ amwe Tala mambĩĩsye ũtwaa o syĩndũ ii Tala, kũta tũvemba tũninĩvĩte ta tũtumie mĩũndanĩ. Mbaitũ nĩmũũkanw'a, ekai kwenda kwananga lĩu nũndũ twĩsĩ mbua ũndũ ĩvw'aa. O na ethĩwa mwĩasya mbua ĩno nĩ ĩla ndaasa nĩ ũvũngũ, tũitonya kwĩyelela. Tũsũvĩe malĩu ala tũnengiwe. O ta ũu nũmathuthya aĩmi kũtũmĩa kana kũvanda mbeũ ila itonya kũmĩanĩsya na isio sya Ũkamba na kwĩsũa na kũkwata wasyo kana kũkĩla vathei ĩla mavanda ngetha yoo kana malĩu moo mĩũndanĩ. Na maivanda mbeũ ĩla ya Mũkamba, ĩla maongo atatũ. Mbeũ ĩsu yĩ na kĩtumi kĩnene mũno kya ũvandwa, nũndũ mbeũ ii nĩmũtwonie, mbeũ ĩno ya mũvuko ĩitũvalũkya o kũndũ kũmwe. Kwoou inyw'ĩ nĩmwĩsĩ nzoni yenyu ũndũ ĩvw'aa. Andũ ma nzoni ya ĩtheo na kũya kĩlalanĩ, andũ ma nzoni ya ĩũlũ kũya iĩmanĩ, nĩmwĩsĩ mbeũ ĩla mũvandaa. O ĩngĩ no makũlya ene nthĩ kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ ya mbua kũvanda mĩtĩ, no kana kũĩkĩĩthya kana nĩmaolanga ũvyũvu kana muutĩa mwingĩ ũla wĩ isionĩ kĩvathũkany'o, na ĩngĩ kũatĩĩa mwamũlo wa silikalĩ wa kũĩkĩĩthya kana nĩmavanda mĩtĩ isionĩ kĩvathũkany'o, masukulunĩ, katĩkatĩ wa kũndũ kũngĩ. Andũ onthe me kĩkalo kya Isinga location na sub location, na matũa onthe, nĩenda ũmũkũlya kwa ndaĩa mwose ĩvuso yĩĩ ya mbua ĩno yuie, nũndũ ĩno yo yĩtawa mbua ĩla ndaasa, yo nĩyo mbua ya nthwa, nĩyo ĩno yu, ĩla ĩvandĩawa mĩtĩ, wavanda mũtĩ ũtesa kũma. Kwoou osai ĩvuso yĩu mũvandĩĩe mĩtĩ, nĩ kana ĩndĩ wĩse ĩthĩa kĩla kĩndũ twĩta climate change, kana carbon, nyamũ ĩsu ĩkwĩtwa carbon, mĩtĩ yo nĩyo ĩtheasya nzeve ĩsu na kũkua carbon ĩsu tũũweta. O ĩngĩ, mbua ĩendee na ũkũsĩĩwa nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala methĩwa na mĩtuo ya kwananga malelũ, na mũno mũno kũtava kĩthangathĩ na kũtia kwĩna wanangĩko mwingĩ. Isiko ila waweta syendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syoo sya ndũanĩ, aimakũlya asili na atumĩa onthe ma ndũa kwĩkĩa mbĩnĩ ala methĩwa na mĩtuo ta ĩno. Kũũ nthĩ nĩtũthĩniw'e mũno vyũ. Ĩla kwamina kua mbua mbingĩ, kĩw'ũ kyooka lelũnĩ, anake nĩmakatiosa advantage ya ũlika mũindonĩ manange malelũ. Nenda kumya ũkany'o kwa andũ asu onthe mena mĩko. Mũndũ w'onthe wĩna mwĩko, mũsili w'onthe vala ũĩ, woona mũndũ ũtembeete ya mwĩko, ũte vundi, mũndũ ũsu ekĩwe mbĩnĩ aetwe vaa Kathiama, nĩ kana atũtavye aendete ananga lelũ va, na lelũ nĩ waũ, nũndũ nithyĩ twĩ metho ma silikalĩ, nithyĩ tũũsũvĩa infrastructure isu, malelũ, nĩ kana ĩndĩ kũu kwitũ kwĩthe ĩ, nĩ kũndũ kũseo andũ matonya kwĩsĩla. Tũu na mathĩna ala tũthĩnaw'a mũno nĩ malelũ me mathũku, nĩ mayenda kwanangwa na andũ ma mũthemba ũsu, tũiĩtĩkĩla yu. Kaũndĩnĩ ya Masaku kuma Isinga Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Makundi 59 kuma wadinĩ sya Kĩvaa na Masinga ya katĩ ũkamba wa Masinga nĩmatetheka na mbũi sya ũkala kana Gala goats kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa mũvĩa wa ũĩmi. Nĩ mũlati ũla wĩ ungu wa walany'o wa Emergency Locust Response wa kũmatũngĩa ngalama ene nthĩ ala maĩwe malĩu moo nĩ ngie. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Kĩeleelonĩ kya kũtũngĩa ene nthĩ ngalama ala malĩkĩile malĩu moo nĩ ngie, na ĩtina wa kumya wendekethyo woo kwĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti manengwe mbũi, yuyu ene nthĩ aya kuma makundinĩ 59 wodinĩ sya Kĩvaa na Masinga ya katĩ nĩmakwata mbũi 920 mũthemba wa kĩkala wenda Gala goats. Ve na ikundi 32 sya Kĩvaa ward siũkwata mbũi, mbũi sya ũkala, na tĩyĩthwa na ikundi ingĩ 27 sya Masinga Central ward siũkwatwa mbũi sya ũkala. ũũ tiw'o ĩvinda ya mbee kwona Excellency Wavinya Ndeti ainenga ikundi sya kũu Masinga vinya kwĩsĩla kũmanenga mbũi sya ũĩmi, nũndũ maovisa ma mũvĩa wa ũĩmi ala maandĩkĩtwe nĩ Excellency Wavinya Ndeti nĩmekĩte ũkunĩkĩli makethĩa kana mbũi sya ũkala no syĩke nesa kũu kwitũ. Na yu ona last year nĩtwonie mũnene witũ governor, Excellency Wavinya Ndeti, anenga ikundi mbingĩ mbũi. Ene nthĩ ala mamina na ũtetheka na mbũi ithi nĩmendeka kũisũvĩa nĩ kana syĩthĩwe na ũunĩko na ũtethyo kwoo kĩeleelonĩ kya kwĩyũkĩlya, o vamwe na kũkitana na nzaa na ũkya. Kwĩsĩla slogan ya Excellency Wavinya Ndeti, lĩu mesanĩ, mbesa mũvuko, yu nĩtĩsĩ kana ũĩmi wĩna mbesa, nũndũ nĩtĩsĩ kĩlo kya mang'ama nĩ silingi 1000, na mbũi ĩno yaĩle kũiyeewe oyu kwa kavinda, nũndũ kũu kwitũ kwĩ matũ, kwĩ ũĩthyo na kwĩ kĩw'ũ, nĩsyĩtha sitonya kũtewa kenda andũ maitũ makwate lĩu kwĩsĩla either maye i mbũi makwate lĩu, mate i mbũi makwate mbesa. Na tenda kwasya ona ila syanenganiwe siendee nesa na siendee na ũtethya. Nenda kũthuthya andũ nũndũ ona ũmũnthĩ o ũseonĩ ũsu wa Excellency Wavinya Ndeti nĩwaete maovisa ma agriculture maamba kũmatonyea mbũi na maikunĩkĩla ũima wasyo, nũndũ nĩsyĩsie ndonye kenda, nũndũ mbũi ĩĩ nĩyatonya na nĩyasũvĩwa ũmũnthĩ kwĩsĩla ũtongoinĩ wa Excellency Wavinya Ndeti. Mũndũ atwaa mbũi mũsyĩ aĩ akasũvĩe kenda wesa ĩthĩa nĩyetha na ũsyao mũseo. Namo ene nthĩ aya nĩmakathĩĩa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩ kwondũ wa mũvango ũyũ, maiweta ta ũkwĩtha wĩ wa ũtethyo kwoo. Takwata mbũi ila syumĩte ovisinĩ wa ngavana through mradi wa Locust, na twĩ na ũtanu kũsikwata nĩkwĩthĩwa ithyĩ ta mwaitũ nĩsiũtũtethya nthĩnĩ wa mĩsyĩ yitũ, nĩkwĩthĩwa nĩtĩkakamĩaa syana yĩia ikanyw'a, ũkethĩa balanced diet no yoneka mĩsyĩnĩ kwitũ. Ĩla twavinyĩĩwa nĩ school fees, syamina na kũsyana, ũkethĩa no ũkwate ũkatena, ũkataa, ũkaĩvĩa kana school fees. Tũitũngĩa ngavana waitũ Wavinya mũvea nũndũ wa kũtũtethya, nũndũ nĩtakwata mbũi sya kũvĩndũa ila ingĩ twĩ nasyo, na mbũi syĩ na ũtandĩthyo mũnene ila syĩũvika kwitũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Esilwa kauta ma ũng'ei wa indo Ũkamba wa Mwala nĩmaminĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma volisi, vala esilĩlw'a mbee wa atano katĩ woo maminĩte kũvikwa kotinĩ. Ũu waumbũlwa nĩ komanda wa maovisa ma volisi Ũkamba wa Mwala, Mwandu Mũthoni wa Home, vala ũmwe wa ene nthĩ Ũkamba wa Mwala, ũla indo syake syũyiwe nĩ nzangili, wenda maovisa ma volisi meyove kavyũ kũlĩ kũkitana na syĩko ii sya ũng'ei wa indo, ila ũkũelesya ta syendee na kwĩkathĩa mũno. Ũng'ei wa indo na wa ng'ombe na mbũi kĩsionĩ kĩĩ nĩwĩkathĩĩie mũno, na twĩkũlya o serikali ĩmwe nĩvatonyeka, ala maũsĩkĩte kuma ovisi wa assistant chief, village managers ila twĩ nayo, mũka chief, mpaka ona police commanders ala mekw'o matũtetheesye kenda tũmanye andũ asu mekũya indo, nũndũ yu ta yu nooyĩwa, wĩkwatyo wakwa wĩ vau. Yu kĩtũũ kĩĩ nĩkyo kĩna indo isu, na vai kĩndũ, nĩ nthelu vyũ, ĩlea ng'ombe, tũsaũ twĩlĩ na kamolio kamwe. Ndiona mũndũ auma Kĩkũyũ oke kũya ng'ombe kũu Masii. Andũ asu ala tũũ suspect na andũ ala me within. Ve mũndũ ũla ũkwĩmba akwatĩanĩe na andũ asu, ũkethĩa nĩwamasolela, meĩsĩla va, methi va, methi kwa ngania, na nĩmeĩthĩa kĩna, na ĩndĩ athi vo ayosa ng'ombe ila wĩ. Kumeripotiwa wizi wa mifugo, sio mwingi sana, lakini zile ambazo zimeweza kuwa reported, polisi wakiwa wameungana na community, tumeweza kushika wezi kadhaa ambao kufikia saa hizi, mwezi wa 3, mwezi wa 2, tumeweza kupeleka watu kama watano kotini na